Bwanyima y'okucondooza okwakozirwe ab'ekitongore kya Food and Agriculture Organization omu mwaka gw'enkumibiri ikumi na mwenda, aba bakwataniise n'ekitongore ky'ebyobuhingi, amatungo hamwe n'eby'obujubi okutandikaho puroguraamu y'okubangura abashaho b'amatungo abarikubandizaho omu byanga. Puroguraamu egi neemanywa nka In Service Applied Veterinary Epidemiology Training, ISAVET, kandi abashaho b'amatungo aba gavumenti hamwe n'abo abarikwekoresa abarikuhika 147 baaherize kutunga obukugu obu. You find them in the field, even using their own cars to go and visit farmers, advise farmer, give knowledge, carry out disease investigation and surveillance, which is really very good. Ab'emishomo ya ISAVET bagyende bashomese abandi, bahika omu za disiturikiti ezi bakurugamu bashomese bataahi baabo. Kandi ekindi, bateho amaani kureba ngu oburwaire nibaburipootinga bukiri kare. Habaho oburwaire bwona, za ripooti bashemereire kukora nungi. Okumanya akakooko, oburwaire bw'ejwa nibureetwa ki, ko bukwija niburaga bubonero ki, okukozesa obubonero bw'ejwa okureeba kugariza enyima okumanya oburwaire bukata aha faamu ryari na ryari. Ebintu ebirimu okwerinda aha faamu, okushwijuma hamwe n'okureebuuza amagara g'amatungo, emicwe n'emitwarize y'abashaho hamwe n'ebindi bingi ni bimwe aha bintu ebirikwegyesibwa abashaho aba. It is important to our workforce to know about what they are supposed to be refreshed about what they are supposed to do, and also because it has attracted a continuous development, professional development points. Okucondooza oshanga oburwaire obwingi nibutamburira abantu, abariisa, abashaho hamwe n'abantu boona bakwija aha faamu n'enyamaishwa ezindi. Mbwenu omu mishomo ei turabiremu, abantu babehananyisiriize munonga kureba ngu bateho amateeka goona kureba ngu obukooko obukurwaza amatungo, abantu n'enyamaishwa ezindi, kugira ngu bugumaho buri. Puroguraamu egi eriyo neegyenda omu maisho aha faamu ya gavumenti eya Mbarara Stock Farm. Ahabwa TV West, ndi El Akiza.